Pangkalé né perbedaan ring oka. Ampunang yén ia sugih senista apapun. Ida harus siap melakukan dan menyelesaikan yadnya sang sané nista. Nika, ida nggih. Suda nangunang yadnya, cara Hindu kéné cening déwa yadnya, nangunama mamuja Sang Hyang Agni. Om Swastiastu, salam budaya. Kali ini Pande Power Bali akan memberikan liputan tentang acara ngelinggihang Weda Sira Empu Galuh Dharma Putra Giri Dwaja saking Griya Taman Sriwedari, Bali Nuraga, Lampung Selatan. Acara nglinggihang Weda niki kamargiang di Griya Angantiga, Griya Taman Toya Yeh Malet. Bagaimanakah prosesinya? Langsung saja kita simak bersama-sama. Ajo Ketu, Ajo Angin, Bek Lem. Udah mat mangro, ini ring pemerayunan. Ampun, Kang. Sembilan. Setelah acara nglinggihang wida sampun puput, maka dilanjutkan oleh para nabi memberikan tuntunan kepada Ida Sri Mpu Galuh dari Lampung. Adapun sulinggih nabi dari Amantiga dan saking Griya Laplapan Ubud. Sampun dados ring tingkat pabangkit nabi pun amung sané durung Ida dados, santukan ring sajeroning pamargi, ring sajeroning mentas-entas dumun sampunang dumun. Nah, nika diperdalemi. Nggih. Nah, rikalané ngamargiang lagi, nambah ring sajeroning puja Indra, ring sajeroning ngamargiang angentas. Nah, niki sangat penting sekali ring sajeroning pamargi pangentas-entas. Napi mawinan asapunika ring sajeroning yan nglinggihang puja yan leres sampun dados sapunika kuanten titiang nénten adosang Ida ring sajeroning tingkat pitra yadnya dumun. Nika pun wénten wewanengan beberapa santukan ring tingkat pitra yadnya niki yan baosang dangan ipun dangan, baosang ipun méweh, méweh santukan ring sajeroning pitra merubah pitra menjadi déwa. Ring sajeroning pangentas-entas, artinya menuntun Atman menuju Brahman. Ring sajeroning ngamargiang mapralina, mapralina mangdané ring sajeroning jnana nitep nénten dados obah ring sajeroning linggih. Mangdané prasida nueh ring sajeroning pamargi Sang Atma. Sané jadi pentas, sané jadi papralina. Nah, nika Ida nggih. Mangda sampunang iwang, raris iwangé punika nénten sang wenang karya. Santukan tanggung jawab sang sulinggih, pinaka puput sulinggih. Wenang, ampun nggih sulinggih tan keneng cuntaka, tan keneng upadrawa, tan keneng sosok sapunika. Wénten ring tingkat. Nah, contoh niki, contoh kecilnya. Pangindah kita tui. Purwa désa sing tanta. Antar Ida mangda kenak-kenak. Sepanjang Ida matian tugas, saking tugas itu nih ke depannya harus Ida matian tugas itu ring sajeroning pamargi dari kecil sampai besar, dari bawah sampai ke atas. Dan niki wénten raris pamargi sané kabaos onang. Ampunang iwang maka onang, sampunang iwang maka onang. Onangé puniki nak wénten batasnya. Artinya sulinggih di pandé puniki magelar sané kabaos Buda Nglaré. Yan sira tan nuruh ring sasraning Siwa, tan nuruh ring sasraning Buda, tan nuruh ngrangsukan, tan nuruh ngwetuang, tan onang ngamujang upakara sira. Tan onang ngetas waké sira, tan nemu siki, tan nuruh rahayu, tan Nika, yang pangkaliné perbedaan ring oka. Ampunang yang dia sugih senista apapun. Dia harus siap melakukan dan menyelesaikan yadnya sang sané nista. Nika, nika nggih. Pang tiga, sampunang macecingak ring sajeroning pamargi loka pala nggih. Sampunang palané cingakina. Diastu ten cingakin palanya, palanya akan datang. Ten perlu Ida berharap dengan pala, pala nika akan datang. Dan saking mriki, saking mriki pasti. Nika. Napi tiang purun maosang sapunika ring sajeroning loka pala, loka niki adalah puja, pala adalah hasil. Sampunang dari hasil puja niki diharapkan. Mangda sampunang kabaos raga mengubah nasib dari tidak ada menjadi ada. Boleh raga lacur pang dadi sugih, lungan dadi sulinggih. Ini kan harusnya. Karena harapannya di situ, di amplop niki merah napi belum. Nah, niki. Ampun nian baosan ya. Enten. Awinan wénten nika istilahnya merem ring penyingkihan setengah dan sepenuhnya. Yang setengah niki melihat biru apa merah. Ngénten niki merem setengah, ngénten. Merem setelah nika ampun yén merah sepenuhnya merem, ngénten. Badan sabenar. Yang jelas, Misalnya ring Surya, kirang ring sajeroning merta. Ring Surya nika. Surya Chandra geni wénten. Duduk nangunang yadnya, cara Hindu kéné cening déwa yadnya nangunama mamuja Sang Hyang Agni. Sedana wengi-wengi empakan minyalaman manguncarang déwa. Déwa yadnya maduluran manas suci mangda pangguh. Baik, ya, nika tiang tenemin nika cerita. Kan bangga madué nika. Ya, nih, ya, nih. Oh, jadi anak siap. Kan bisa tiang magending. Oh. Nah, anak ampun nika kena anu daging kena. Mil mangkin nimatan membacakan yadnya, membacakan panca yadnya lelima mawin ngaji. Déwa yadnya pitra semalih resi yadnya neka wus kapatutan sang yadnya. Maduluran manas suci mangda pangguh pikena yadnya nika mangkin. Napi, nah, nampun tingkat nyanggar tawang, nyanggar agung, nyanggar surya nika kayu. Pang jati. Yén raga nak macaru moné kénkén. Kan perlu lagi. Kan ampun wénten puluduk, kan wénten penanda luduk. Ika purana pisan. Ampun TV cap desap, ampun nonton TV. Terus bulik nika. Karena raga kita pun karis malinggih pun tios. Ling nika. Tan akéh kalau yang bebas akéh kena bebalan kan. Kalau anu, jadi dia kalau nah, élingan. Mungkin hampir, hampir, hampir. Sakadi wau. Sering ogo, ampun. Oh, né, oh, tata ada yang lén kenyang sedikit. Oh, né, sing abot. Dia nak bilang sing ngelah. Ané sing ngelah patut nunas. Ané ngelah patut matur, én atur ngo, én nang. Anu. Demikianlah tuntunan atau wejangan dari para napi, baik dari Ida Sira Empu saking Griya Angantiga dan juga Ida Sira Empu saking Laplapan Ubud. Semoga Sira Empu Galuh Dharma Putra Giri Dwaja saking Griya Taman Sriwedari Balinuraga, Lampung Selatan, nantinya bisa mengayomi dan melayani umat Hindu yang ada di daerah Lampung Selatan. Suksema, terima kasih. Salam budaya, salam power.